Sachez que j'ai enlevé le ventilateur pour filmer cette vidéo. Donc, souhaitez-moi bonne chance. Hey Écoutez, on se retrouve pour une nouvelle réaction. Ce n'est pas pour du Olivia Rodrigo. Ce n'est pas pour du Daniel Stevie. Non, non, non. As you can see avec le t-shirt que je porte. Aujourd'hui, nous allons réagir à Joshua Bassett. Je crois qu'il a passé tout le mois de juillet à nous sortir des singles. Il a sorti, wow, Clouds, Hold Me, Easier et Dancing on the Edge. En plus, j'ai même pas dit sur quoi j'allais réagir. Je vais réagir à son album parce que le mec a sorti un deuxième album. Il nous l'a annoncé la semaine dernière, littéralement. Enfin, déjà, de toute façon, les chansons qu'il a sorties, c'était comme ça aussi. La plupart, c'était vraiment, il annonçait la veille et ça sortait le lendemain. Ou alors, il annonçait genre peut-être 2-3 jours avant. Comme il le disait en vrai sur son Discord, genre vraiment pour lui, c'était des chansons qu'il avait envie de sortir. Que pour lui, ça se voyait parce que forcément, il n'y avait aucune promo ni rien. Donc c'était vraiment, ça se voit que il a juste envie de sortir des chansons qu'il a envie. En plus, si je me trompe pas, enfin en tout cas de celles qui sont sorties déjà, la plupart sont produites par lui. Et je trouve ça vraiment incroyable, forcément. J'espère qu'il est fier de lui. En tout cas, moi, je suis trop fière de lui. Moi, je vais pas vous cacher que l'album de Golden Years, il m'a fallu un petit peu de temps, en fait, pour vraiment l'aimer. Je vous avoue que je me souviens que la première écoute, j'étais pas trop dedans. Je sais qu'il m'a fallu plusieurs écoutes pour que vraiment je me dise « Ok, cet album est beaucoup trop bien ». Aujourd'hui, vraiment, j'aime très fort cet album parce qu'il y a vraiment des chansons qui sont très importantes pour moi. Ça fait beaucoup de traits. Je trouve que c'est plutôt un autre thème et on voit qu'en fait le mec a pris en maturité. Il comprend mieux les choses et beaucoup mieux avec lui-même que quand on l'entend dans The Golden Years, largement. J'ai trop hâte d'écouter. Je sais pas du tout à quoi m'attendre. Ouais, donc Blue est bien dans l'album. On connaît pas Selfish Love, on connaît pas I Still Care, on connaît pas Ruined et on connaît pas No One Loves Like You. En tout cas, c'est un album qui est très court. 9 chansons, je sais pas, il y avait combien dans The Golden Years? Il y en a 11, donc c'est vraiment un petit album, mais je pense que vu comment il l'a annoncé, le fait qu'il y a eu zéro promo ni rien, je pense que c'est une façon pour lui de dire qu'il a envie de faire de la musique pour faire de la musique. Et j'aime trop en fait cette authenticité. Je le retrouve beaucoup dans les artistes que je suis actuellement. Une qui me tape. Selfish Love, déjà Selfish Love. Selfish Love, I Still Care. Ok, je vais le dire maintenant. Je pense que I Still Care will be one of my favorites. Je sais pas, le titre me dit. Mais évidemment que je vais écouter tout l'album, même les chansons qu'on connaît déjà, pour mieux comprendre l'album. Je trouve que ça reste important. Et en plus, Joshua a bien mis dans sa story que c'est vraiment. Ça raconte vraiment une histoire. Donc, so here we go. On commence par Blue, qui est sorti il y a un petit moment. J'arrive plus à savoir quand est-ce qu'est sorti Blue. C'était fin de l'année dernière, si je me trompe pas. Vraiment, cette mélodie, je l'aime tellement. Cette musique, déjà, je l'aime beaucoup. Là, actuellement, en face de moi, il y a un ciel bleu. En fait, à chaque fois que je regarde un ciel comme ça, il y a un coucher de soleil, mais il y a encore le bleu du ciel. Je vous jure, mettez cette musique dans vos oreilles, dans votre voiture, je sais pas, à ce moment-là, et je vous jure, genre, vous ressentez une émotion que vous pensez pas que cette chanson vous ferait à vous, mais elle le fait. At the table for two. Sing! Ma partie préférée. Start Strong. Non, la production de cette chanson aussi me fait voyager. Ouais, il y avait un moment, j'ai cru que j'allais pleurer alors que je connais la musique, mais je sais pas, en fait, genre déjà pour moi cet homme,
il a quelque chose dans sa voix qui a envie de te donner envie de pleurer en fait. Je trouve que la musique elle est tellement hopeful. Moi je vois un homme voilà, qui retombe amoureux, il a vécu, je pense, tellement de choses en étant si jeune en fait. C'est lui qui découvre enfin en fait ce que c'est d'aimer quelqu'un, de s'entendre bien avec soi-même. Que moi Joshua ça reste un artiste qui m'a beaucoup aidé. C'est le genre de chanson que j'ai envie d'écouter. Joshua avait fait un TikTok pour cette chanson. Il avait écrit Just when you least expect it, you find someone who makes you believe in love again. Ok, la prochaine est Dancing on the Edge. J'ai écouté une fois. Désolée Joshua si tu me vois. This is already a banger. Yeah. Love it. You know I love a good guitar. I need to hear this live. Oui, la guitare. Ooh, I love it. Là maintenant on passe à un moment où je pense qu'il se rend compte peut-être qu'il tombe trop vite et on pense tous à ça en fait. Quand on commence à aimer une personne, forcément qu'on a peur. Et je pense que très difficile d'aimer quelqu'un, de se mettre dans une relation. Pour moi, cette musique, c'est faut faire attention à qu'on ne tombe pas justement et qu'on ne se fasse pas mal. Je vais attendre l'album. Je pense pas que c'est une de mes préférées. Je pense qu'il me manque un truc dans cette musique. Juste de waouh. Il y aurait eu des petits rajouts et tout. Dans la production, je vais être en mode oh my god. Ok, donc on passe à Hold Me. Et vous allez vraiment rire, je me souviens que la première écoute, j'étais vraiment pareil, j'étais en mode il me manque un truc. J'avais pas bien écouté en fait le bridge, en fait vraiment le bridge me fait décoller dans l'espace. But just killing time. C'est magnifique. Attention, là, il a dit les termes. J'aime bien ça. Yes, take me there. Take me there, please. Come on, bring me there, bring me there, bring me there. Come on, bring me there. I want to go there, I want to go there. I want to go there so bad. Come on. Ma partie préférée aussi. Whoa! Oh, selfish love. He put some words in there. On a Dancing on the Edge, qui pour moi préfère se rendre compte de ce qui va arriver. Quand tu tombes amoureux, tu commences à te dire ouais mais attention parce que quand ça va se terminer, en fait tu te dis quand ça va se terminer ça va faire mal. Et pour moi Hold Me, forcément je pense que c'est le moment où il est là en mode c'est fini. Comme il dit en plus dans la chanson que
les fondations au final de la relation n'ont pas été bien faites. Quand on lit bien les paroles, losing your patience, I'm losing my mind, calling me crazy, you swear that you're fine. Neither... Déjà, déjà bars, like, je pense que c'est l'une des chansons où il a vraiment bien écrit. Genre, il s'est dit, let me tell you one thing. Genre, que je le ressens comme quelque chose dont... ce genre de situation où tu vois que tout se passe mal, mais que tu n'as... T'es impuissant en fait en face de la situation. Que t'as envie d'être là pour la personne, t'as envie que ça se passe bien, t'as envie que... Au moins qu'on soit amis en fait. Même en mode, bah, c'est fini. On voit qu'il va beaucoup de la mort. Je pense que c'est un peu, Hold Me, c'est un peu une question de survie. Ce qu'on ressent de la survie quand une relation va pas très bien et qu'on ne sait plus quoi faire en fait. Ok, so we have a new one. Du coup, parce que forcément là ça fait 3 chansons qu'on connaissait déjà. Mais là, c'est tout nouveau, donc Selfish Love, je sais pas du tout à quoi m'attendre. Oh là là. Wow. Sorry, I need a minute. Il sait comment te faire ressentir des choses dans ses musiques. And smoke slow. Oh, I just had something in me. Wow. Oh my god, so strong. He loves a good outro, putain. That sound. Wow. Probably one of my favorite songs of him. Ah, j'étais pas prête. Déjà, je relate énormément. Le lyric, I made a bed, I lost again, made promises I can keep. Je ressens tellement en fait, cette chanson veut clairement dire que... En vrai, quand tu regardes cette chanson, je trouve qu'on peut l'interpréter dans tellement plein de choses différentes parce que c'est vrai que des fois, on peut se dire je vais réussir à faire ci, je vais réussir à faire ça et au final, tu n'y arrives pas. Et en fait, au final, tu te dis tout ça, c'est de ta faute en fait. Une chanson où il s'est dit bah, pourquoi je suis comme ça, pourquoi je réagis comme ça. Et ça me fait trop de la peine parce que forcément que c'est normal. Une de mes préférées, le son de la chanson est incroyable. Moi j'ai cru que pareil j'allais m'envoler dans l'au-delà, clairement. Now we have Clouds. We already know the song. Et vraiment, oh bah putain, quand elle est sortie cette chanson. Guess I'm smoking again. Guess I'm smoking again, the reference with selfish love. Ah, my brain! Genius. Cried so hard it was kind of funny, but it's never enough. Tell me you love me. Try to move the clouds. Get it on till my heart gave out. Light the light, the dark of the night. I wish I knew. Bed sleeping on the couch. 'Cause I tried to move the clouds. Living scared to death. Quand cette chanson est sortie, vraiment j'étais en mode ok,
l'une de mes... Enfin, ma nouvelle préférée de Joshua Bassett. Là, maintenant qu'elle arrive après Selfish Love, je comprends mieux. Se rendre compte des choses, en fait. Je pense que dans Selfish Love, il est vraiment très... on est toujours contre soi-même. Toujours. Et une façon pour lui de se rendre compte, en fait, des résultats qu'il y a eu, en fait, de tout ça. Pourquoi je dis bouton comme ça? Mais je me suis fait piquer quand? When? Ok. Il avoue enfin toutes les choses, souvent, se terminent mal. Trop réel. Dès qu'il y a un truc qui se passe bien, il y aura toujours quelque chose qui va tout gâcher. On passe à I Still Care. J'avais dit au tout début de la vidéo que je sentais que j'allais... Que voilà, j'allais un petit peu avoir ma petite préférée peut-être, je ne sais pas. Enfin, here we go. Alors j'ai la guitare. What are you doing? Arrête de me faire mal au cœur. Maybe que je croyais que ça allait un peu plus genre monter, ça allait continuer à monter et que ça allait genre boum et tout. Ça l'a pas fait. Maybe I'm a little bit genre pas déçue, mais je peux pas dire ça parce que vraiment les paroles de la chanson en fait c'est incroyable. Je trouve peut-être qu'elle a peut-être un peu trop genre monotone. But the lyrics. C'est vraiment un mec qui se rend compte qu'en fait c'est quand tu ne l'as pas qu'au final tu veux. Et c'est totalement normal. Juste avant c'était Cloud où justement il dit que quand tu as quelque chose de bien qu'à chaque fois ça se termine mal. En fait c'est à ce moment là qu'il s'est enfin posé les bonnes questions. Et ben il se rend compte qu'au final des choses et que en fait de la chance je pense d'avoir rencontré cette personne à the end of the day qu'il en garde un bon souvenir. Peut-être pour toute relation même ça se termine mal. Après ça dépend de comment mal hein. Calmez-vous. On n'oublie pas en fait, c'est une personne que vous avez aimée et que peut-être vous aimerez en vrai toute votre vie et qu'il y aura toujours un truc au fond de vous forcément qui aimerait cette personne. That's valid. Dans ses paroles, déjà il me fait trop de la peine. Protégez-le, j'en ai marre, le pauvre. Genre it's killing me. Next one we have easier. Ma vie entière. The transition. Ah non mais crazy. Oh I was getting better dear. I see the way it makes you happy and it's killing me. Tell me is it easier? This. La guitare dans cette chanson, on va en parler. La guitare. Yeah. C'est vraiment easier après I Still Care. Dans I Still Care, c'est se rendre compte qu'on tient encore à cette personne. Easier, c'est travailler sur soi-même, se dire que j'espère que tu auras ce que je n'ai pas pu te donner. Je le souhaite vraiment. En fait, je te souhaite d'être heureuse. Je pense qu'il a dû beaucoup se poser, aller mieux. Une lighter version de I Still Care. Aller de l'avant. I Still Care, il se rejoint beaucoup à Selfish Love. Je trouve que c'est beaucoup des chansons où il se dit ok, je me rends compte de la chose. Je suis contre moi-même. Pourquoi je réagis comme ça? Pourquoi je suis comme ça? Pourquoi c'est de ma faute? On a les autres chansons. Par exemple dans Selfish Love, après c'était Cloud. Où justement en fait il se rend compte que oui, voilà, c'est comme ça. Souvent, toutes les bonnes choses ont une fin. Ici, je pense que c'est la même chose. Il nous reste plus que 2 chansons et en plus, c'est 2 nouvelles. Donc, je ne connais absolument pas. Donc, je ne sais pas à quoi m'attendre. J'ai un petit peu peur, mais c'est ok. Donc, c'est Ruined. Let's do this. Beaucoup d'alcool, Joshua. Hein.
Flashing pictures as I'm holding someone new. Moved out of state, made a new silhouette dances across the room. Always dancing. Making breakfast, that's for two. At the table for two. Tell me I wanna love you, but it's killing me. It's in my arms, but you're on my mind most of the time. Ruined every other lover for me. Wow, je suis arrête. Just ruin my night. Wow. That was a journey. Littéralement la chanson de quand tu rencontres d'autres personnes, au final, cette personne que tu as aimée est toujours là. Tu as ruiné en fait, enfin tu ruines toutes tes prochaines relations, hein, parce que je pense encore à toi. En fait c'est difficile de passer à autre chose. Je trouve ça tellement valide de... Tu passes des moments avec une nouvelle personne, tu peux que penser à cette personne que tu as aimée en fait. Et te dire que, punaise, je vais passer ces moments-là avec cette personne et... C'est si bien en fait. Joshua, j'ai même plus les mots en fait. Incroyable. J'ai clairement pas les mots, c'est pour ça qu'on va passer vite à la dernière. No one loves like you. Donc... Après une chanson où en fait il se rend compte que quand il rencontre d'autres personnes, c'est compliqué de ne pas penser à la personne qu'il a aimée. Un peu peur de quoi ça va être ces chansons. So here we go. Oh. Oh. Joshua. Waouh, il vient de toucher à mon cœur. Yeah, continue. Make it easy. Easier, yeah. Yeah, for real. Bah oui, Santa Monica Pier. Ugh. Skinny dipping from the Santa Monica Pier. We did it! That was interesting. Au début, j'étais en mode wow, I love the sound. Après, je pense que je me suis peut-être un petit peu oubliée dans la chanson, mais... Et yo, c'est la Carla du montage. Musique, en vrai, plus je la réécoute, plus je l'aime vraiment bien. Donc peut-être que je retire un petit peu ce que j'ai dit et que elle rentre dans mon top 5. Elle est trop bien. C'est une bonne façon de terminer, de dire que cette personne, en fait, l'a aimé comme personne ne l'aimera. Pour finir un peu sur une bonne note, du fait que si on tient le positif, un peu genre merci pour ton amour au final. Ça laisse un petit peu d'espoir pour la suite. Je pense que ça va être mon préféré face à The Golden Years. J'ai envie de dire ça parce que quand je vous dis que la première écoute de The Golden Years, j'étais pas trop dedans, etc. Et là, vraiment, je vois clairement du changement. À Selfish Love, et Ruined, et j'ai ressenti des choses, ouais. Je dois faire un petit top 5 dans le mauvais ordre, hein. Mais du coup, on va mettre Selfish Love et Ruined. On va mettre Blue, ce qui fait 3. On va mettre Easier, ce qui fait 4. Et la dernière, je pense qu'on va mettre Hold Me,
J'espère qu'il est vraiment fier de cet album parce que je trouve ça dingue que ce soit un album qu'il a même pas essayé de promouvoir un petit peu, qui est pour moi pour l'instant, enfin entre ces deux albums, pour moi c'est son meilleur album. Il a beau être court, que 9 chansons, ça dure 34 minutes. Est-ce qu'on a besoin aussi des albums qui durent genre 1 heure? Non, je suis trop fière de lui, de ce qu'il a pu faire, qu'il a un peu vécu du coup de cette relation qu'il est en train de parler. C'est magnifiquement bien écrit. Le son, la Metairie Wanding, ouais, j'aime le son là qu'il nous produit. Il est dans une lignée où il va aller vraiment dans... c'est ce que j'aime en fait. J'espère que je peux l'avoir en CD, en vinyle, par pitié. Joshua n'aime pas les vinyles. Hein. Joshua, va falloir qu'on parle, toi et moi, là, parce que les vinyles, j'en ai besoin. J'ai juste le vinyle de Sad Songs in a Hotel Room. J'ai besoin du vinyle de The Golden Years. Et là, du coup, de Easier. La note de fin, bah, j'aime vraiment bien cet album. Et c'est un album que je vais réécouter, réécouter et réécouter. Les chansons, en tout cas, c'est sûr. Je sais pas trop ce qui va nous attendre parce que si vous suivez un petit peu Joshua Bassett, il tease un petit peu. Même dit dans son canal Josh Tober. Donc, qu'est-ce qui va se passer en octobre? Forcément, je pense qu'on a tous besoin d'une tournée. À chaque fois, c'est tout le temps compliqué. Mais j'espère que vous avez aimé la vidéo. J'espère que vous avez aimé la reaction. Et on se retrouve un jour peut-être. Peace. Peace. Bisous bisous. Je peux pas.